Andiamo. Dov'era? Guardaci pure qui. Guardaci pure. Dov'era? Qui, qui. Qui, qui. Guardaci pure. Dov'era? Ehi! Dov'era? Guardaci pure bene. Guardaci pure. Dov'era? Guardaci pure. Guardaci pure. Brava, così. Guardaci pure bene. Voi l'hai sentita? Ehi! Dov'era? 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 Guardaci pure bene qui. Guardaci pure. C'è niente? Qui, veniva a vedere qui. Qui, vai. Dov'era? Guardaci pure bene qui. Cosa c'è lì? Cosa c'è? Cosa c'è lì? Cosa c'è lì? Cosa c'è? Là sotto? Dove? Dov'è? Dov'è quella là? Dov'è? Dimmi dov'è. Ehi? Dove? Guardaci pure bene. Ehi! Guardaci pure lì. Cosa c'è lì? Cosa c'è lì? lì guardaci pure bene guardaci pure bene brava dai guardaci bene guardaci pure tu e la c'è qualcosa lì eh c'è qualcosa lì eh cosa c'è lì e torna qui cosa c'è lì tu e la c'è qualcosa anche lì porca puttana firma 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 l'ho vista l'ho vista l'ho vista brava brava la mia cucciolone sì to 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 brava ma che bella che è quella lì brava bisogna che però vai un po più piano è brava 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 sì l'ho vista l'ho vista stavo buona ehi brava to to brava bravissima guardaci pure ancora guardaci pure bene ancora che qui ce n'è ancora guardaci pure ehi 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 lascia stare il cane allora duela c'è ancora lì c'è ancora guardaci pure bene guardaci pure bene c'è ancora qualcosa c'è ancora mezzo i sassi fa e che roba duela guardaci pure guardaci pure guardaci pure brava guardaci bene guardaci pure Zoi qui qui guardaci pure duela eh lì c'è qualcos'altro eh ehi no questa la tappiamo duela guardaci pure qui guardaci pure brava guardaci bene guardaci pure qui brava guardaci pure brava guardaci pure brava duela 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 qui zoi duela qua tu i duela tu qui il gravi 2-3 volte lì che ci vuole c'è qualcosa lì? guardaci pure no guardaci pure cosa c'è lì sotto? guardaci pure pianino brava ma sei una forza Zoe guarda cosa hai trovato brava la mia cucciolona ma questo può solo che lei non ci guarda brava sei stata bravissima no no aspetta brava cepi luccamele bene che sono tutte sporche di terra che cazzo sto a fare vai guardaci pure due la e ancora? guardaci pure sotto il sasso guardaci pure vai due la guardaci pure non ce n'è più lì eh bene e questa la ricopriamo ebbè questa la ricopriamo se puoi rifà la ritogliamo eh guardaci pure guardaci pure guardaci pure bene lì qui qui Zoe Zoe qui vieni qui qui guardaci pure qui guarda vicino qua dai guardaci pure qui qui ehi qui qui guardaci pure bene brava guardaci pure c'è lì brava farmi vedere toh toh doh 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 shoccia quella che è pallina hehehe brava è stata bravissima toh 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 brava duila guardaci pure ancora che ce n'è ancora guardaci pure guardaci pure ce ne sono ancora ce n'è ancora lì eh ce n'è ancora no io non penso che ce ne sia ancora lì duela duela Zoe guardaci pure guardaci pure bene guardaci pure brava guardaci pure bene qui ci hai guardato ci hai guardato qui dov'è là c'è niente di buono lì guardaci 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 Cosa c'è lì? Tu viena? Dove? Ma adesso metto il baganino in tasca perché